holong nunga sada. Holongmi nang holongki, dua roha nunga domu dipadao Tuhan i. Ho nama donganku gabe, dongan mengkel, dongan susah. Unang be hita marsira, saleleng hita ro. Taholongi ma au, songon na mangkaholongi ho. Ale hasudungan, ai nunga hutodo ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan martua. Na sonang do hita na dua, saleleng au rap dohot ho. Nang ro di na sari matua, sai tong ingoton. nasida. Ndang adong asing di ho. Tung mansai bagas hutanom holongki, holan ho do rambu nasa i. Sada do na hupangido sian ho, unang baen hansit rohangku. Haholongi ahu, sayangi ahu, songon ahu mangkaholongi ho. Tung di dia pe, tung di dia pe, holong bintuan, unang be. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate dohot pujipujian ma di Tuhan, sombahon hami tu Ho di bagasan tingki on. Di pandonganiM di hami ganup marsae-sae. Taripar hami sahat tu bagas ni pamoruonnami on. Di bagasan tingki on Tuhan, di na marpungu hami na marhula marboru, nang na mardongan sahuta ni pamoruonnami on. I ma di na marsada ni roha hami, di na laho paborhathon berenami dohot borunami tu bagas joroMi, laho mangalap pasupasu pardongansaripeon. Tu Ho do pasahatonnami do Tuhan. Asa Ho tongtong mandongani hami saluhutna, luhut ma berenami dohot borunami. Ho ma ale Tuhan na manahaphon pasupasuMi marhite naposoMi. Asa marhite sian i ale Tuhan, boi ripe na denggan, ripe sipujion, ripe na olo pangihutan berenami on dohot borunami on. Ale Tuhan, lean ma di bagasan ari on ulaon na hombar tu nang pangadation ni bere dohot borunami. Tu Ho do pasahatonnami do Tuhan, asa TondiMi na mian di luatnami on. Asa marhite sian i Tuhan, boi tarulahon hami na hombar tu adatnami, adatnami, tau hasangapon di goarMu na badia i. Pos do rohanami ale Tuhan, berenami dohot borunami. LeanonMu silas ni roha di nasida di tingkina. I ma di hagabeon. I ma Tuhan na hupangido hami sian Ho. Dohot tiur ni pansarian dohot hahorason na gabe sihalashon ni badan dohot tondi nasida. Di sude pe ale Tuhan, dosa pangalaosionnami maradophon Ho, marsomba hami tu adopanMu. Asa jumolo sesa sian parningotanMu, asa talup hami na gabe habaoran ni pasupasuM. Marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Oloi ma tangiang i sombanami on. Amen. Holong sambola. Sai ma hulanami Ho, na manggohi rohami. Hundul ma hita saluhutna. Acaranta i na di nomor sahat tu hita, halaman nomor 10. Dapot be? Molo boi, marbagi ma, sada dua hal. Samarende hita sude be. Asa masuk hita, tapahohom ma rohanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 585, ayat 1 dohot ayat 4. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Marhaposan Jahowa ma ho sian nasa roham, jala unang mambahen ho ripe angka na punjung hian, Ibana do mamasumasu, asa saluhutna nasida gabe sada, jala masihaholongan di bagasan pardongansaripeon i. Sai pahothothu do padanku tu ho dohot tu pinomparmu sogot marsudut-sudut, gabe padan. Martua ma sogot saluhut bangso di tano on marhitehite pinomparmu i, ala ditangihon ho soara ni Tuhan Jahowa. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on Ardiono Zega dohot Rusdani boru Simangunsong, na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasu, antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhite tongtong holong i, rasai ma nasida marhite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Hundul ma hamuna. Tabege ma jolo goar sian punguan Inang Gloria. sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. I ma di na manjalo pamasumasuon ianakhon dohot boru ni Tuhanta. Hupillit do sian barisan na uli na tarsurat di Josua 15, Josua 24 ayat 15c. Josua 24 ayat 15c, songon on do hatana didok disi. Alai anggo ahu dohot donganku sajago, ingkon Jahowa do oloanna. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. I do sahat ni ayat i. Di hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tarlumobi ma tu ianakhon dohot boru ni Tuhanta na naeng manjalo pasupasu patorsaripeon. Sadari on, barita na uli i tung tangkas do didok Debata marhite ianakhonna Josua, alai anggo ahu dohot donganku sajago, ingkon Jahowa do oloanna. Berketepatan ianakhon ni hurianta on, Aradion Jikate. Tapi mau tahu, adikku yang paling kecil sian hami borua, angka inang Rusdani Bosmonco, juga sama marga Zebua. Orang kita Nias. Tinggal sekarang di Bostori, ya. Jadi terharu lah. Baik orangnya. Baik, mudah-mudahan kamu juga nanti baik. Ada mah, radionya banyak saya kenal juga. Ya, kebanyakan jadi tentara banyak, ya. Tentara banyak tadi. Dan baik-baik orang. Banyak saya kenal orang Cina ini yang dominan bersahabat dengan kita orang Batak. Ya, walaupun keseluruhannya orang kita Nias itu bersahabat dengan orang Batak yang kental. Di Sipahutar ini banyak orang kita Nias. Di mana-mana juga ada, ya. Jadi, kalau saya lihat itu, mereka itu sangat baik. Mudah-mudahan kamu nanti menjadi keluarga yang baik di keluarga Simangunsong, ya. Tunjukkan kamu orang kiri. Jadi, kalau cerita memang si tuanta, nah, kalau sebelum aku masih ini, tapi ini saatnya saya katakan, ya. Udah, kalau pasti ada. I do di hita saluhutna dison, dipererat ma tong hubungan i, kan? Dipererat ma, walaupun kalian di Batam, tapi betul juga dikasih bedi. Kan gitu ya, sama kami dikasih itu. Tapi kan sudah matang, ya. Tapi himpal-himpal semua dikasih gitu. Satu di sini, satu di sini, satu di sini, kan. Luar biasa orang kita Nias itu. Terus dari mau ya. Itu ya, hadapi dia dengan tulus, dan Arjono juga hadapi istrimu dengan tulus, ya. Bagaimana kita menghadapi hidup di sana? Karena kita kan saling bekerja mungkin kan gitu ya. Jadi kalau datang dari sana satu, datang dari sini satu, ya, tetap dia dalam hati terjawab. Biar keluarga kalian itu laki baik adanya, ya. Seperti yang kita harapkan. Ya. Seperti yang kita harapkan itu. Alani i do didok si Josua. Josua itu adalah salah satu anak dari Allah yang sudah memahami seluk-beluk tantangan yang dihadapi, dan dia merasakan suatu keluarga yang baik dan menyatakan kepada Tuhan, "Kalaulah saya hidup pada saat ini, akan kami dan istri kami dan juga anak-anak kami akan selalu memuliakan nama Tuhan." Itu dikatakan Josua. Songon i ma ate, hamu na ate. Dibege muna do? Iyolah, i do na taharapon sian nasi. Ingat, Amang Simamora, ya. Yang memberkati kamu, ya. Pendeta Simamora, ya. Ingat, ya. Selamanya kita bisa berhubungan, ya. Selamanya kita bisa berhubungan, walaupun kalian jauh di sana, pasti kita bisa berhubungan, ya. Hubungan itu sama pendeta itu sangat baik, ya. Nang baru muncul nanti dua hubungan di Batam sama Situmorang itu bagus-bagus lah, sama pendeta resortnya bagus-bagus, ya. Jadi itu saya ulur songon i komunikasi tu pandita, nah, ini keluarganya ini akan menjadi tulus dan baik. Karena ini bukan karena duit, tapi kita biasa ya komunikasi dengan pendeta kita, kan gitu ya. Itu harapan kita. Jadi contohnya nanti kalau ada pertengkaran sekalipun itu biasa-biasa aja. Ya, Bang, ya. Arjono. Itu biasa-biasa aja. Seluruhnya ini warga jemaat itu pasti pernah bertengkar. Tapi jangan sampai ditinggalkan. Tak boleh. Pertengkaran itu soal biasa, kan? Tetapi jangan mau kita memicu jadi seperti ini, nggak boleh, ya. Tapi itu untuk menjalin hubungan itu semakin dekat, semakin dekat, semakin dekat. Itu semua pelajaran. Tapi di segala sesuatu hidup ini, maksudnya kita harus sampaikan kepadanya supaya dia yang mengukir kita menjadi keluarga yang baik. Biarlah kita sampaikan keluarga ini kepada Tuhan, biar Dia merencanakan segala sesuatunya di tengah-tengah keluarga itu dan menjadi baik dan menjadi apa yang baik. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Nunga tangkas baritam hutangihon hami. I ma na naeng hangoluhononnami. Tarlumobi ianakhonmu dohot borum dison, na naeng manjalo pasupasu sian Ho. Sai pasupasu ibadahnami di bagasan manogot on, gabe ibadah las ni roha. Marsangap ma Ho Tuhan Jesus Kristus di tongatonga ni huriam HKBP Parsaoran na Uli. Molo mardomu sirang pe hami tu tonga ni alaman on, laho manguduti ulaon di adat habatahonnami, asi ma roham, joloani hami di saluhutna i, asa mardalan dohot denggan sahat tu na simpul ulaon i di bagasan Ho. Antong jalo ma hami marhite Jesus Kristus Tuhan. Martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende. Sa naung adong di hita, laos tongtong ma pengantin jolo da. Marende ma hita. Hamu ale angka na pinarhamaol ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon na so tumanda Debata. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu buku ni Pandongan Saripeon ni halak Kristen. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana, rupana ditiruanhon Debata laho manompa ibana. Baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i, didok ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubahen ma di ibana boru sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Alai sian mulana i dope di hatompana i, baoa dohot boruboru nasida dibahen. Alani i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patompa dirina tu niolina, na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina ia so ala na marmainanna manangkup hosa do. Antong pangalangkup do nang na mambuat na sirang i, antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina homongkonsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mardongan nasida, sangap bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parlihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon botor partomatuan mardongan halak bohot dohot hadimahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu. Sumolukhon paras ni rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneunean ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut riding ni roha, muruk, rimas, panungkahion dohot pangisaion i do ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu. Ai i do rahurahun ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus. Asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu luhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng di ho ale pangoli, Ardiono Zega, olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umpotu saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Rusdani boru Simangunsong on na nirim on gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon nasa sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Jala na olo do ho mangajuaju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang Rusdani Simangunsong, niriri ni si Ardiono Zega, bahen dongan saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umpotu saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Ardiono Zega on gabe sinondumu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho na ture maradophon ibana dohot marparangehon parange na badia? Paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolong ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Antong masilehonan tangan siamun ma hamuna, pabohot ni padanmuna, marsijalangan ma. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu marhitehite goar ni Debata Ama dohot goar ni Anak Tuhan Jesus Kristus dohot goar ni Tondi Porbadia do mandok: Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Jalo hamuna pasupasu sian Amanta Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Manjalo pasupasu pardongansaripeon, ianakhon boru ni hulahulanta sekaligus laos tamba ma sada keluarga di tongatonga ni hurianta sadari on. I ma goar Ardiono Zega dohot Rusdani Simangunsong. Ardiono Zega tubu 9 Juli 1917, Rusdani Simangunsong tubu 17 Mei 1917. Manjalo pasupasu pardongansaripeon di HKBP Parsaoran Dauli, tutu di ari Sabtu 25 Januari 2025. Na gabe ayat sipaingot di nasida, Josua 24 ayat 15c. Pandita na manghobasi pasupasu parbagason i ma Pandita Resort, Pendeta Ridwan Simamora, sarjana teologi. ditandatangani dan dicap. Alani i bere hamu ma tu nasida, tu ruas tai. Bere balik, bere kanan. On ma, tatangiangkon ma nasida, asa gabe keluarga na berbahagia, na sejahtera nasida, na gabe sitiruon nasida di tonga-tonga ni hurianta nang songon i di parserahan. Alani i, tatangiangkon ma nasida tu joloan ni on. Ro ma tu son, bere hamu tu son, balikan dari tu son. Iya. Di jolo ni Debata nang di jolo ni huria on, tatangiangkon ma nasida asa gabe ripe na denggan di adopan ni Tuhanta. Pasupasu ma Tuhan natoras ro di jolo ni dongan nami on, asa tarbahen nasida manjangkon songon panjangkonmu di hami, gabe lam ganda ma las ni roha nami nang nasida tu jolo pangoli roha-roha. Asi ma roham Tuhan, jalo ma tangiang ni huriam, haholongi jala pasupasu ma hami na umripe sadari on. Borhat ma hamu, hangoluhon hamu ma Tuhan i di ngolumuna. Anggiat marsangap Tuhan i marhitehite rumah tanggamuna. Asi ma roham Tuhan, pangke ma hami gabe ulaulaam marhite rumah tangga nami. Antong, tapatuk be rohanta, martangiang ma hita, tapasahat ma peleanta tu Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nang sauli basa na mauliutus. Pasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami pelean nami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam dirgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mandok tangiangta i, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang. Ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Sorry, Kakak. Jangan sini. Olo, olo, boi, boi. So ma ho pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Di na duan gabe sada, hamu boru tu helangki. Tung burju-burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Ya, langkah. Langkah kanan. Ya. Jadi sonari pe ma tondi ni anak, horas ma hamu. Horas ma hamu. Horas ma hamu. Horas ma hamu. Tiu, tiu. Tiu. Oke. Sukses selalu. Torgabe. Sehat ma hamu, anggi. Tuhan memberkati. Jadi, rap ma tong hita tu holi, horas. Horas. Horas.